Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala bu mübarek künümizni, cuma kününi hayırlarğa sebep etsin inşallah. Yapqan dualarımıznı, yapqan ibadetlerimizni, qılğan namazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugün Hicriy 1445-nci senesiniñ Rebiül-Ahır ayınıñ 26-sı, bu ay da endi soñuna yete. Daa yaqında ayta edik ki, mına Mevlüd ayı, Rebiül-Evvel ayı kelip keçti. Endi ondan soñraki ay da endi biteyatır. Vaqıt pek tez keçe, sayğılı cemaat. Keçken vaazlarımızda bizler Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ hicreti aqqında, ondan, onıñ emiyeti aqqında aytqan edik. Dedik ki, Peyğamberimiz ve musulmanlar Peyğamberlikniñ on üçünci senesi, yani bilgenimiz tarihnen 622-nci senesi, Mekke şeerinden Yasrib şeerine köçip keldiler, o da Medine şeerini, Peyğamberimizniñ şeeri manasında Medine adını aldı. O vaqıt, hatırlatam ki, o yerde İslâmnı qabul etken musulmanlar yaşay edi. Olar çoqusı ya Peyğamberimiznen köçip kelgen, Mekkeden köçip kelgen muhacirler edi, hicret etken musulmanlar, mekkeli musulmanlar, ya da daa evel Habeşistanğa hicret etip, da andan Medinege köçip kelgenler, musulmanlar. Ekincisi, daa İslâmnı qabul etmegen soyları bar edi, müşrikler bar edi, olar da musulman olmağan edi, araplar. Ve üçüncisi olaraq, daa bir qısım olaraq, yahudiler yaşay edi. Arap asılı, aynı tilde laf ete ediler, medeniyeti, er şeyi aynı edi, amma olar, demek ki, dinleri boyunca yahudiler edi. Yani Musa peyğamberniñ ümmetinden edi. Özlerini öyle tanıta ediler. Elbette, olar da öz yollarını endi şaşırğan ediler, Quran-ı Kerimde buyurılğanı dayın. Yahudiler, işte, üç qavm ediler. Olar daa ziyade Medineniñ özünde degil de, etrafında, qasabalarda, vadiylerde yerleşip, böyle kiçkene-kiçkene, böyle qoranta-qoranta yaşay ediler. Benu Qaynuqa, Benu Qurayza ve Benu Nadir, Nadir oğulları, Qurayza oğulları, Qaynuqa oğulları dep üç dane qavm, üç dane qabile bar edi. Yerli musulmanlar ise, bilgenimiz kibi, olar Aws ve Hazrec adında eki dane qabile edi. Asıl yemeli ediler, bir vaqıtları Yemen taraflarına kelip çıqtılar. Muhacirler ise, biz bilgenimiz kibi, çoqusı Qureyş qabilesinden edi. Qureyş qabilesi de Peyğamberimizniñ qabilesi olıp, Mekke şeerindeki yaşağanlarnıñ çoqusı Qureyş qabilesinden edi. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Medinege kelgenden soñ onı güzelce qarşıladılar, elbet. O, Ebu Eyyub el-Ensariniñ evinde yedi ay qadar qaldı. Devesi qayda alıp ketken olsa, o yerde toqtadı, bir kimseni ıncıtmamaq içün. Ve Peyğamberimizniñ ilk yapqan işi, musulmanlarnıñ bir-birini ağa-qardaş ilân etmesi oldı. Yani köçip kelgen muhacirlernen olarğa yardım etken adını bundan soñra alğan Evs ve Hazrec qabilesinden olğan yerli medineli musulmanlarnı Allahu Teala bir-birine ağa-qardaş olaraq ilân etti. Öyle etti ki, er bir taraftan bir-eki kişini aldı, er kişi muhacirlerden, er kişi ensarlardan ve olarnı bir-birine ağa-qardaş olğanını, yani umumiy olaraq degil de, belli şahıslarnı, meselâ, bu seniñ qardaşıñ olacaq, Bu seniñ qardaşıñ olacaq ve olar aynı bir anadan, bir babadan olğan qardaşlar dayın bundan soñra muamele etmege başladılar, yani areket etmege başladılar. Ve yerli yardım etken musulmanlar, ensarlar, olar muhacirlerge er şeylerinen paylaştılar. Evlerinde yer berdiler, olarğa paralarından, mallarından, mülklerinden, er şeyinden ayırdılar. Ve böylece yardım ettiler, bayağı yardımları toqundı ve ona köre de yerli musulmanlarğa ensar, yani yardım etken kimseler dep adı qaldı, ebediyce böyle, böyle qaldı. Ve kene de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslâm dini tarafından diqqat etilecek hususlarnı mında bizge kösterip, musulmanlarnıñ qardaş, ağa-qardaş olğanını ya da tata-qardaş olğanını ilân etti ve aynı vaqıtta birinci olaraq bir cami qurmağa başladı. Musulmanlarnıñ bir yerde, bir arada toplanıp, bu ağa-qardaşlıq duyğularınıñ pekitilmesi içün er daim bir-birinen körüşecekleri, bir Allahqa ibadet etecekleri bir mekân. qurmağa başladı. Biz bunı daa evel de köremiz. Peyğamberimiz Kuba degen Medine yanındaki bir qasabağa kelgende, anda eki afta qadar qaldı ve anda birinci yapqan iş bir cami, bir mescit qurdı. Cami degil de, kiçkene bir mescit qurulğan edi. Ve Medinede de kene Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem eñ evvelâ cami qurulışına başladı. Biz bilemiz, arapça mescit sözü secde etilgen yer, yani qayda musulmanlar kelip namaz qılalar, o yerge mescit dep aytıla. Ve bizim medeniyetimizde, daa araplardan daa ziyade bizde, türkiy halqlarda, qırımtatarlarda, er bir mescitke biz mescit aytamız, amma cuma namazını qılmaq içün toplanğanımız büyük Mescitlerge biz cami dep aytamız. Amma arapça öyle bir ayırım yoqtır. Arapçada er bir mescitke de, camige de episine mescit dep aytıla. Ve ona köre Mescid-i Haram deymiz Mekkege, Mekkedeki camige ve Medinedeki camige Mescid-i Nebiy ya da Nebeviy, Peyğamberimizniñ camisi manasında Mescid-i Nebiy deymiz ya da Mescid-i Aqsa deymiz. Quduste olğan büyük camimizge. Olar episi cuma namazı qılınğan pek büyük camiler. Dünyada eñ büyük cami, bilemiz, Kâbe etrafında olğan Meşid-i Haramdır. Anda qaç million adam sığması mümkün. Yani bir tavaf içün, namaz içün çoq adam yani toplana. Yüzlernen biñ insan bir anda toplanması mümkün. Amma kene de arapçada ona mescid aytıla. Bizim medeniyetimizde ise biz kene arap sözünden kelgen cami sözüni qullanamız. Ve ne içün qullanamız? Çünki bunıñ manası bar elbet. Arapça cami bir yerde toplağan demek. Musulmanlarnı bir yerge toplağan ya da musulmanlarnıñ bir yerde toplanılğanı bir yer manasındadır cami. Cuma künü degenimizde musulmanlarnıñ bir arağa toplanğanları vaqıt manasına kele. Cemaat ise musulmanlarnıñ ayrı-ayrı böyle olğan musulmanlarnıñ bir arağa toplanması, buna biz cemaat aytamız. Eger Allahqa qulluq etmek içün bir ğayenen toplanıp areket etseler musulmanlar, biz olarğa cemaat aytamız. Yani cemaat er bir musulmanğa aytmağa mümkün degil, er bir musulman toplumına. Beraberce areket etken, beraberce namaz qılğan meselâ kimselerge biz cemaat aytamız. Camini baqqan, öz işte cemaat işlerine baqqan kimselerge biz cemaat dep baqamız ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yapacaq birinci işi ne oldı? Bu cemaat şuurını yerleştirmek, musulmanlarnıñ ayrı-ayrı degil de, bir bütün olğanını ilân etmesi oldı, ağa-qardaşlıqnı ilân etti ve bundan soñra bu cemaatçılıq ruhunı, cemaatçılıq duyğularını Peyğamberimiz ep körükley edi, yani büyüte edi, östüre edi er daim. Musulmanlar birlik olsunlar diye. Ve bunıñ içün, elbette, caminiñ olması pek müim. Çünki bizim medeniyetimizde, yani İslâm dininde, musulmanlar içün esas olğan yer bu camidir. Ve atta biz musulmanlar yaşağan qaysı bir şeerge baqsaq, eskiden berli eñ büyük, eñ balaban bina ne oldı? Eñ büyük, eñ balaban bina bu cami olğan, şeerniñ ortasında. Atta bizim, işte, Şeerimiz, Aqmescit şeeri mına şu camiden başlağan. Şu cami etrafında başladılar insanlar yerleşmege ve Aqmescit degen şeer peyda oldı. Çünki mına bu cami qurulğandan soñ etrafında er şey böylece şeerleşme areketi olıp çıqtı. İşte, Peyğamberimiz Ebu Eyyub el-Ensari evinde yaşay edi. Şu arada onıñ evi yanında, Ebu Eyyub el-Ensariniñ evi yanında büyük şeerin tamam tahminen ortalarında boş bir yer bar edi. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yerni satıp aldı ve anda ilân etti, başlaymız cami qurmağa, mescit qurmağa başlaymız dedi. Ve böylece de er kes, musulmanlar episi qatnaşıp başladılar şu camini qurmağa. Yani bu Medinedeki eñ büyük bir bina oldı, çünki daa evel böyle bir büyük binalar qurulmağan edi anda. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü şahsen iştirak ete edi, tolalarnı taşıy edi, bir şeylerni taşıp ketire edi. Ona ayta ediler, siz peyğambersiñiz, siz bizim büyügimizsiñiz, siz qaldırıñız bu işni, biz özümiz yaparmız. Amma Peyğamberimiz buna baqmadan özü iştirak ete edi, özü öz el emeginen Sadece bunı böyle yapıñız, bunı böyle yapıñız degil de, özü çalışa edi, özü yapa edi. Ve bizge böylece güzel bir misal bere edi. Cami qurulğanda nasıl şekilde quruldı o? Bu eñ birinci Peyğamberimizniñ camisi tolalardan, balçıqtan yapılğan tolalardan, belli bir böyle bir kölemdeki bir tolalar bar edi, kerpiçler, yani kerpiç biz daa ziyade ateşte pişirilgen balçıqtan yapılğan şeylerge aytamız, tola ise pişirilmegen, yani balçıq böyle bir forma berip, şekil berip yapılsa, ona tola deymiz, işte tolalardan yapıla edi. Arada, demek ki, kene balçıq qarıştırılıp, onıñ harcı yapıla edi, rastvoru yapıla edi, o rastvor arağa qoyulıp, böylece qurula edi ve, demek ki, etrafı da sıvana edi. Ve bundan soñra Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu bina qurulğanda o bayağı büyükçerek olğanı içün arada bir qaç tane sütun, yani bir qaç tane direk, ağaçtan direk qoyuldı, ki damı tutsın. Ve daa soñra damı qurulğanda ise onıñ damını, yani böyle pıtaqlar qoyğandan soñ ya da böyle uzun sırıqlar qoyğandan soñ onıñ üstüne bir-birine baylağandan soñ onıñ üstüne hurma yapraqlarını taşlağanlar, kölgelik olsun dep. Yani sade bir bina oldı. Tolalardan yapılğan, üstü pıtaqlarnen qapatılğan. Yani biz bilemiz hurma palması, yani arap hurma palması, finik palması, demek ki, onıñ böyle uzun böyle yapraqları bar, ana o yapraqlarnı qoparıp-qoparıp üstüne qoyğanlar, kölgelik olsun. Biz bilemiz, o iqlimde, o yerlerde, yani Mekkede, Medinede pek böyle yağmurlar olmay. Yağmur olsa da, şiddetli bir yağmur ola, sel keçe, ondan soñra kene aylarnen bir şey yağmay. Qar da aman-aman yağmay o yerlerde ve ona köre de eñ büyük problema edi, demek ki, insanlarnıñ kölge içinde olması, yani talda içinde olması. Küneşte degil de, küneş urmasın üstlerine. Ona köre de mına böyle bir şey yapılğan edi ve Peyğamberimiz ve musulmanlar o yerde namaz qılıp başlağan ediler ve yer üstüne de kilimler bir şey töşenmegen edi o vaqıt. Birinci vaqıtları anda temiz qum ketirilip qoyuldı, yani böyle yayıldı qum ve qum üstünde insanlar namaz qıla ediler. Ve ona köre Peyğamberimizniñ böyle hadisleri bar, biz olarğa rast kelmek mümkünmiz. Meselâ, bir kimse eger böyle türlü insanlar kele ediler, şu cümleden böyle medeniyetten biraz uzaqçaraq, Çölde, sahrada köçebe ayatını yaşağan bedeviyler kele edi. Yani medeniyet pek şeerlerde yaşamağan, qasabalarda yaşamağan insanlar. Olar kelgende, meselâ, bazıları yerge tüküre ediler, bazıları, atta öyle ola edi ki, bazıları bir çetçikke barıp, anda ufaq acetlerini yerine ketire ediler, yani cami içinde. Çünki insanlarda daa añlayış yoq edi. Bu cami, anda olmay öyle şeyler yapmağa. Men bir kimsege keder etmeyim dep bir çetçikke bara edi, amma kene de o necaset dinimizge köre. Ve ona köre de Peyğamberimiz ne ayta edi, tevsiye ete edi, böyle yerler üstüne temiz qum ketirip üstünden sepmege ki, temiz qalsın o yerler. Amma biz añlamaq kerekmiz, bu o devirdeki insanlar içün olğan tevsiyeler. Yoqsa, yoqsa şimdi meselâ bazı bir kimse aytsa ki, eger camide bir kimse bir pislik bir şey qaldırsa, kelip üstünden qum seppek kerekmi endi? Çünki vaqıt deñişti, biz o vaqıtlarğa baqqanda daa da bayağı bir refah içinde, yani bayağı bir yahşı yaşaymız Peyğamberimiz vaqtına köre. Çünki Peyğamberimizniñ vaqtında insanlar kimerde aşamağa şeyler tapalmay ediler. Bizler ise, şükürler olsun, elhamdülillah, yaşağanımız bayağı yahşı o vaqıtlarğa baqqanda. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, böylece, demek ki, Peyğamberimizniñ camisi Mescid-i Nebevi quruldı ve aynı vaqıtta Peyğamberimiz onıñ yanında eki dane daa bir şey qurdurdı. Bir tarafından özü yaşaycaq bir qaç oda quralar. Peyğamberimiz köçe ve onıñ evi, yani onıñ, meselâ, caminiñ duvarınen onıñ eviniñ duvarı bir ola. Yani böyle Peyğamberimiz, yani yan bir qaç duvar yapıla, anda ögü qapatıla ve Peyğamberimiz köçe anda öz apaylarınen. Daa soñra diger apaylarınen de evlene. Peyğamberimizniñ apay sayısı çoqlaşa bilgenimiz kibi, belli sebeplerge köre, onıñ aqqında biz daa ileride laf etermiz, inşallah. Ve böyle olğandan soñ, evlengende er bir oda qura edi ve böylece yaşay ediler. Er bir apaynıñ bir odası ayrı edi. Ve Peyğamberimiz bir de bir odada qala edi, bir taraftan. Ekinci taraftan ise, evleri olmağan kimsesiz musulmanlarnıñ yaşap olmaları içün. Demek, Suffa adında, Suffa arapça dep aytıla, bir naves qurula. Böyle kene asma şekilinde, üstünden böyle sırıqlar qoyula, üstünden demek ki, duvarları yoq, amma bir direkler qoyulğandan soñ üstü qapalı. Ve insanlar anda qala ediler. Demek ki, evleri olmağan, kimsesiz, köçip kelgen, daa evi barqı olmağan kimseler böyle yerde yaşay ediler. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Şu Ashab-ı Suffada olğan insanlarğa ayrı diqqat ayıra edi. Ne manada? Çünki olar er daim cami yanında yaşay ediler ve er daim Peyğamberimizniñ yanında edi. Çünki Peyğamberimiz de cami yanında yaşay edi. Ve Peyğamberimiz atta kömülgende bile o yerde kömüldi ve kim şimdi Mescid-i Nebeviyge barsa, Medine şeerine, körer ki, bu büyük Peyğamber camisiniñ içinde Peyğamberimizniñ qabri bar ve atta Halifelerniñ qabri da bar, mezarı bar. Ne içün bu böyle? Çünki Peyğamberimiz o yerde yaşay edi, amma soñra cami kenişlegenden soñ Peyğamberimiz yatqan, defin etilgen, kömülgen o yer öyle de qaldı cami içinde. Ve kim anda barsa, Peyğamberimizge salâvat ketire ve dua ete. Peyğamberimizge degil, Allahqa dua ete, elbette. Yani Peyğamberimizge biz dua etmeymiz, biz ancaq Allahu Tealâğa er daim dua etemiz. Musulman ancaq Allahtan soray. Ve işte, başqa taraftan, böyle naves tübünde kimsesiz insanlar yaşay edi, evi-barqı daa olmağan kimseler. Olardan bazıları evlene edi, ev qura edi, andan kete ediler, başqaları kele edi, amma çoq insanlar anda bayağı qalğanlar bar edi. Peyğamberimizniñ yanında tura edi, er bir namazda Peyğamberimiznen beraber namaz qıla ediler, Peyğamberimizden suhbetler diñley ediler, Quran ezberley ediler ve bizim, işte, o devirdeki sahabiler arasında eñ bilgili insanlardan bir çoqusı Ashab-ı Suffadan, yani bu naves tübünde qalıp yaşağanlardan çıqtı. Meselâ, eñ çoq hadisler rivayet etken Ebu Hurayra adında belli olğan sahabe Ashab-ı Suffada, cami yanında yaşay edi. E, er daim Peyğamberimizniñ yanında tura edi, onıñ içün Peyğamberimizden eñ çoq hadis rivayet etken kimse olaraq añıla. O yerde ki, elbette, bir sadıq ruya ile, yani gece bir tüş körip, ezan şekli de peyda oldı. Çünki birinci vaqıtları daa ezan yoq edi. Cami qurulğandan soñ endi musulmanlarnı bir de bir namaz içün çağırmaq kerek oldı. Nasıl çağırayıq degende, bazıları teklif ete ediler, hristianlar kibi çañ qaqayıq, bazıları ayta ediler, yaudiler kibi borazan çalayıq, bazıları başqa teklifler yapa ediler. Amma daa soñra yuquda bir qaç sahabe, Hazreti Ümer, başqa kimseler yuquda kördiler ki, ezan sesini. Allahu Teala demek ki, olarğa bu yuqularında bunı bildirdi. Olar Peyğamberimizge kelip ayttılar, Peyğamberimiz dedi, böyle olacaq ve bundan soñra ezannıñ sözlerinen musulmanlar, insan sesinen insanlar çağırılmaq başladı. Er bir namazğa. E, birinci müezzinniñ Hazreti Bilal, Bilal Habeşi olğanını biz bilemiz. Ondan ğayrı başqa müezzinler de bar edi. Biz bilemiz, Peyğamberimiz vaqtında bir qaç kişi ezanğa çağıra edi. Yani Peyğamberimiz bölüştirgen edi, saba ezanı sen oquycaqsıñ, aqşam ezanı sen oquycaqsıñ. Demek, sesi güzel olğan kimseler ezanlarnı oquy ediler. Ve daa bir dane müim bir şey, sayğılı cemaat-ı müslimin, o da, Biz ayttıq ki, musulmanlar kelgenden soñ olarnıñ sayısı ep arta edi. Olar şeerniñ içinde çoqluq oldı, amma etrafta, şeerniñ özünde müşrikler ve yaudiler de yaşay edi. Ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yahudilerni musulmanlarğa tabiiy bir müttefiq, Yani, bir dost olaraq köre edi. Çünki olar daa musulman olmasalar da, bir Allahqa inanğanlarını ayta ediler. Soñ peyğamberni bekley ediler. Yani, musulmanlar, musulmanlarğa eñ yaqın dinler noqtai nazarından yaudilerdir, biz bilemiz. Amma, elbette, biz tarihten köremiz ki, öyle olmadı. Yaudiler bayağı hıyanetlik yapqan ediler. Men bütün yaudilerni aytmayım, men bu üç qavmnı aytam. Yani, Olar öz siyasetini alıp bardılar ve musulmanlarnıñ arqasından urmağa istediler, öz siyasetini alıp barğanları içün. Olarnıñ arasında episi yaman dep aytmayım, çünki olarnıñ arasından musulman olğan kimseler de çıqtı. Ve, demek ki, böylece, amma Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk kelgende bizge bir misal olsun diye, Medinedeki yaudilernen bir añlaşma yaptı. Qanunname azırladı, bir qanun, qaideler. Ki, musulmanlarnen yaudiler imzaladılar onı, dokument olaraq buna biz Medine Anayasası dep belli olğanını bilemiz. Yani birinci böyle qanunname Peyğamberimiz yaptırdı. Ve şu yerde añlaştılar yaudilernen bir-birlerini qorçalamağa er daim. Er vaqıt bir-birinen beraber olacaqlar, bir-birini qorçalaycaqlar, duşman kelse beraberce cenk etecekler. Bunıñ kibi şeyler, demek ki, ifade etilgen edi o añlaşmada. Ve biz bundan büyük ibret çıqaramız, bilemiz ki, demek ki, musulmanlar başqa din vekillerinen añlaşma yapmaq mümkün, beraberce sulh içinde, barışıqlıq içinde yaşamaları da mümkündir. İşte Yüce Rabbimiz er birimizge bundan ibretler çıqarmağa, er daim İslâmnıñ doğru yolunda olmağa nasip eylesin. Amin.